Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul halim, wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, dengan hidayah dan melanjutkan pengajian kita seperti halnya biasanya, yaitu pada sore Jumat dalam keadaan sehat walafiat, alhamdulillah. Faqala musannif rahimahullah ila an qal, at-targhibu fil iqradi wa fi inzaril al-muaddi ila iflas. Ya. Nah. At-targhibu fi an yanwiyal mustaqrid. Wal mubadaratu ila qadaid dain wa tarhibu min adami dzalik. At-targhibu fi an yanwi al mustaqrid, anjuran untuk lakas membayari utangnya amun ada duit. Wa awil mutajawwij al wafa'a, melunasi maharnya, misalnya tautang. Nah, kawin bautang deh, wah, ini payah banar ya kah? Lain anu tuh, lain naqdan, ujar penghulu taka Aminah binti Ramli umpamanya. Dainan, dainan bautang, dainan usbu'iyan halan. Ujar anu, qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahar dainan usbu'iyan halan. Tautang, berarti seminggu aja. Bautang, payah banar handak kawin bautang. Boleh, tapi harus membayari apabila ada duit. Nah, itu. Makanya kan di dalam orang mengawinakan den anu tunai aja. Lawanan tunai apa? Utang ja, ya kalo. Menyupani banar ngitu kawin, ya kan. Utang ja, ya Allah. Bantiknya nih ini boleh aja, boleh. Di kitab ini nah ada babnya. Artinya babnya itu ada pembahasannya di dalam agama. Boleh apa tidak? Boleh. Cuma mun ada duit, al si membayari. Han saking agamanya memudahakan, kawin boleh butang. Kawin boleh butang. Saking agama itu memudahakan. Ad-dinu, agama itu mudah dan tidak sulit, tidak sulit. Wal mubadaratu ila qada'id dain, dan bergegas untuk menunaikan utang. Wa yang selain itu, ada duit kaina aja, kaina, kaina. Nah, itu. Jadi utang itu wajib. Nah, Nabi mendapatkan sahabat lewat jenazah di muka rumah sidin. Ujar Nabi tuh, mayat siapa itu lalu? Banyak orang mahantarakan tuju ke masigit. Ujar sahabat, Pulan bin Pulan, ya Rasulullah. Imbah itu hati kada nyaman, datang ilham. Takuni pang inya ada bautang kada? Ditakuni sahabat. Ini ahli warisnya mana? Si anu. Napa inya ada lah tautang lawan orang? Pikir-pikir, cari-cari, takun-takun. Mati dalam keadaan membawa utang. Sampaiakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, inya bisi utang belum dibayari." Ujar Nabi, "Kada jadi aku menyembahyangakan." Han sampai ke situnya. Kada jadi. Limbah itu lantaran orang ini sehari atau 1000 itu nah dalam riwayatnya lah. Lalu Jibril turun disuruh Allah Ta'ala supaya membayariakan berupa manusia. Jadi Jibril datang bahari itu kada. Rupa malaikat itu ketika datang membawa wahyu nang pertama kali, "Iqra ma ana biqari. Iqra ma ana biqari. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Nah, ini rupa nang asli nih. manggatar. Rupa nang asli. Menutupi alam semesta nang ini, Jibril sayap-sayapnya. Lalu setelah itu datang dalam rupa manusia, seorang laki-laki yang tampan, yang elok, yang indah. Nah, itu. Sama. Ujar Jibril, "Ya Rasulullah, pian kada menyembahyangakan kah?" Kada, karena inya tautang lawan manusia lain. Disuruh Tuhan. Kenapa, jar Nabi? Karena inya ada keistimewaan, kalau kada salah mengamalkan suratul Ikhlas 10.000 sehari. Oh, itu keistimewaannya. Terlunasi dan pian kawa menyembahyangakan umpat jua situ. Nah, kaini nyaman sedikit, jar Nabi. Aku turun umpat menyembahyangakan jenazahnya jua. Syahidnya, bila urang bisi utang tu Nabi kada hakun umpat menyembahyangakan. Saking pentingnya nang hak manusia ni nah. Apalagi banyak, ya kah? Nabi, ayo turun aku sudah sidin. Makanya di sini ada pembahasannya di dalam hadis, di dalam ayat Al-Quran. Makanya biasanya orang meninggal gitu kan ditakoni, takumpul manusia di mana, di kuburan. Apabila ada nang sangkut utang piutang harap menghubungi ahli waris, ya itu memang nang kaya itu, memang nang kaya itu. Harus dilunasi. Amun kada tahalangnya di kubur. Tahalang. Kenapa? Gara-gara tautang. Utang itu nang maulahnya tahalang. Rahmat, nah, gara-gara utang itu aja. Artinya besar tuh urusan utang piutang nih, pian kada gagampangan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha, wa man akhadha amwalan nas yuridu itlafaha atlafahullah." Rawahul Bukhari wa Ibnu Majah wa ghairuhuma ka Ahmad. Man akhadha, al muradu bidzalika ay wajhun kana min wujuhi ta'amul. Artinya, maambilnya di sini maksudnya dalam utang piutang, berhubungan lawan manusia lain, nang kaya kita bedagang lah, beutang lo maambil umpamanya, atau memang utang wara, bisa jua ta'amul bainan nas. Maambil ini beutang, beutang, becatat jua sudah kan, becatat. Kaqardin, nah ini contohnya utang. Au ida'in, atau titip. Wa qauluhu addallahu ay a'anahu ala dzalika. Bila urang tu beutang, niat memang untuk membayari, ditulungi Tuhan untuk cara melunasinya itu ditulungi Tuhan. Memang ada niatnya. Nah, lain ujar Nabi, urang nang itu beutang niat kada. Atlafahullah, ay atlafallahu malahu bimahqil barakati. Fid dunya wa bita'dzibi fil akhirah. Atlafahu artinya dimusnahakan Allah Ta'ala. Mungkin musnah nang zahir kada, mungkin bisa jua musnah zahir dan batin, ya kan, bangkrut perusahaannya mungkin lah. Mungkin jua dirojong Tuhan. Artinya dirojong tu jarinya wan urang. Itu artinya di dalam kitab ini dipadahakan bimahqil barakati, berkatnya dicabut. Duitnya bebanyak, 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 berkatnya kada. Sehingga dengan berkat kadada nang itu, kada kawa dibawa beribadah. Kada kawa dibawa beribadah. Kenapa? Karena inya temakan nang haram. Temakan nang haram. Dan akhirnya wa bita'dzibi fil akhirah. Inya disiksa di akhirat. Ujar Nabi, riwayat Abi Hurairah, bahwasanya Rasulullah pernah bersabda, barang siapa mengambil harta orang lain, artinya beutang, Dan inya niat yuridu adaaha, niat ada membayarinya. Addallahu anhu, ditulungi Allah untuk membayarinya. Barang siapa maambil harta orang lain, artinya berutang lawan orang lain. Yuridu itlafaha, ia ingin merusaknya, artinya niat kada handak bayar. Temakan ampun orang nih. Dihancurakan Allah Ta'ala, dihancurakan keberkatannya, dihancurakan hartanya, dihancurakan segala-galanya. Nah, ini masalah utang. Utang piutang ini memang lumrah aja pang sudah, ya kah. Cuman di sini anu Nabi memadahi kita hak adami ini perlu diperhatikan, hak adami, hak sesama manusia nih perlu diperhatikan. Radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ayyuma rajulin tajawwaza imra'atan ala ma aqalla minal mahri aw kasur laisa fi nafsi ayyuaddiya ilaiha walam yuaddi ilaiha haqqaha laqiyallah yaumal qiyamah wa zanin. Wa ayyuma rajulin istadana dainan la yuridu ayyuaddi ila sahibi haqqahu khada'ahu hatta akhadha dainahu laqiyallah wa huwa sariq. Rawahu Tabrani. Dari Maimun Al-Qurdi, dari abah sidin. Abahnya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jadi nang anak ini bisa mendengar kisah. Artinya aku bahari nak ai bisa mendengar Nabi itu bapandir sidin. Ujar Nabi, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan, laki-laki manapun jua kawin lawan babinian, ala ma aqalla minal mahri aw kasura, atas sesuatu yang sedikit daripada mahar atau banyak, tiada pada dirinya untuk melaksanakan mahar tersebut, ilaiha, kepada bibinian itu tadi, membayar maharnya tadi kada. Padahal berjanji membayar maharnya, haqqaha, haknya yang tersebut. Famata, lalu mati nang lalakian nang kawin lawan bibinian tadi. Bapadah memberi mahar misalnya ya juta misalnya. Sayangnya kada dijulung. Itu sama dengan si laki-laki tadi menipu bibinian gitu. Makanya bila kawin tuh kan maharnya dijulung. 100.000 julung. Nah, 100.000 duit ikam nih mahar tadi. Handak ikam ulah pepikat kah, handak ikam ulanjakan kah, handak ikam simpani kah, handak ikam pajang. Julung maharnya itu dijulung. Lawan babiniannya itu dijulung. Ini sambatannya aja lawan penghulu ya, sambatannya aja. Julit jangan ada dijulung. Ampun kita jua kalau aja berdua aja kada mau. Ini mahar lain. Ini mahar harus dijulung wajib. Nah, ayyuaddi ilaiha haqqaha, kada menjulung inya kepada babinian itu haknya, khada'aha, perempuan nang dikawinnya itu. Ujar Nabi nah, famata, mati umpamanya inya, walam yuaddi ilaiha haqqaha, laqiyallah, ketemu dengan Allah Ta'ala hari kiamat, hukumnya inya tu bejina. Wah. Kaya apa tuh? Ngeri banar ya kah? Gara-gara mahar aja kada dijulung gitu tadi. Saking besarnya dosanya. Nah, modelnya sepele aja kan. Anggap maharnya 100.000, 50.000. Kan nang disambat tuh. Amun aruh tuh kan lain pulang. Nah, aruh tuh ini ya lah 30 jutanya. Ini nang disambat di penghulu tadi. Nang disambat di penghulu. Berapa? 100.000. Nah, itu nang 100.000 ini dijulung. 100.000 ini nang dijulung. Makanya orang handak bakawinan gitu, lalakiannya tuh siapakan di kantong dulu. 100.000 itu andak di kantong nah. Bilanya sudah nang Aku terima menikahi anak pian dengan maharnya 100 nya kah, julung bebiniannya kah langsung? Langsung aja julung. Begambaran kaina, julung lo duit ngini lah, julung duit begambar nyaman aja. Inya kada bukah aja tuh foto nang itu. Inya justru memoto nang ini susun aja tuh foto tuh. Ini maharnya dijulung. Julung lo maharnya ngitu. Nah, tuh ampun ikam duit mahar. Iya kah? Julung dahulu. Kena nang anu tuh. Ada kita nih sepalih nyaman aja, gampang aja. Iya kah, gampang aja. Itu jangan gampang-gampang itu jangan. Nah, kaya urang tuh betaksi misalnya. Ujar Guru Sekumpul bahari kan betaksi misalnya. Mulai sini nih ke Martapura. Itu nyaman aja diatur kaina aja. Itu biasanya nang dibunguli itu nang penumpang nang ini. Berapa aja sekali sampai? 100. Ai, maka 50 rajin. Itu pang sudah gampang aja. Pokoknya kada kawa 100 pang. Nang bakalahi badahulu kah? Urang jua bakalahi badahulu. Artinya nang ulun anu kan itu rajin nih lain. Ini 100 musim haul beruntung ai jalan padat. Alasannya musim haul kan. Jadi nang kaya ininya menjulungi selebaran artinya harga 100 hari biasa 100 jua dijual. Harga 5000 hari haul 5000 jua. Jangan sampai dinaikakan. Di anu sasi, nah itu tah. Apa artinya tah? Dikontrol. Nah, itu nang nyamannya. Nah, dikontrol buhannya. Jadi dipadahi bahasa supaya nang kada, soalnya kasus bahari kan banyak makan baampat 400.000 makan, pada iwak nila seikung aja. Nila seikung paling 5000 seikung ya kah? Mun munjun seorang aja. Jadi intinya jangan membunguli. Walam yuaddi ilaiha haqqaha laqiyallah yaumal qiyamah wa huwa zanin. Maka ujar Nabi, bila inya mati, hari kiamat inya itu dihukumakan inya tadi gara-gara kada menjulung duit mahar aja. Nah. Adalah asa-asa bang. Ayo lah, aku kada ingat lagi kam tadi julungnya belabih ya, Pak, julungnya belabih. Minta maaf lah, tuh berapa puluh tahun sudah aku lawan ikam nih kada ingat. Rasanya kita ulanjakan anu bang bakso. Nah, kecuali inya mentraktir, pian ulun traktir aja, kada apa-apa. Jadi julung lo nang masuk tangan inya dahulu. Nah, itu rasa-rasa dahulu. Istadana dainan. Laki-laki manapun jua, siapapun orangnya, asal bernama manusia tuh. Istadana dainan, meminta utang. Utangi pang aku aja, lalu diutangi orang. La yuradi ayyuaddi ila sahibi haqqahu, lalu inya berniat kada handak membayari lawan kawannya itu akan hak utangnya itu tadi, kada handak bayar. Khada'ahu, inya sama dengan menipunya. Hatta akhadha malahu, sehingga inya mengambil hartanya. Famata walam yuaddi ilaih dainahu, lalu inya mati. Imbah mati, ya Allah wa huwa sariq. Maka inya bila mati kena berjumpa lawan Allah Ta'ala, ditulis sebagai pencuri. Wah, pencuri pian. Kaya gampangan pencuri. Mun hukum Islam tu kan ditatak tangan, itu pencuri. Pencuri. Maka hukum Islam nih diterapakan di Indonesia, bah, pajak nih kadada lagi pian, kadada lagi pajak mobil, kendaraan, usaha kadada lagi, saking sugihnya Indonesia nih kadada lagi. Cuma nang merasa dirugikan, padahal kada merugikan inya. Kenapa? Karena inya kada kawa membunguli lagi. Buhan pejabat, buhan nang mengikuti remote tadi. Itu jelas inya kada handak. Kenapa? Karena inya kada kawa lagi aku membunguli bubuhan ikam. Tugas, pander sumpah. Ha, tamakan sumpah bubuhannya nang itu. Tamakan sumpah. Biar Quran pian 1000 bigi nah ditatang nah, besumpah tatap ai anu digasaknya. Artinya tuh neraka tuh dihakunnya badahulu bahasa kasarnya tuh. Melanggar amanah. Melanggar amanah tuh ya neraka pang dimakan. Innama ya'kulu fi butunihim nara wa yaslauna sa'ira. Ujar Allah, hanya saja itu adalah api neraka dan mereka akan memasukinya kaina. Nah, orang kada amanah tuh pian. Kada gampangan hak orang banyak. Hak orang banyak kada gampangan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala, matalul ghani hukum ala mali'in falyattabi. Matallu ta'khiru mastahaqqa adauhu. Malambatakan, asal katanya fi'ilnya itu atalla yutillu. Amun fi'il lazimnya itu tala yatulu. Amun basorof nah ya. Amun mutaaddinya atala yutilu, artinya memanjangkan. Maksud di sini melambat-lambatakan. Al-ghani, orang yang sudah diberi kemampuan untuk bayar utang, zulmun, hukumnya zalim. Wa idza utbi'a ahadukum falyattabi. Maka apabila sudah kuasa bayar, maka bayarilah. Nah, jangan dikena-kenaakan. Wah, gampang aja, jangan, bayari, bayari. Iya kah? Di Sungai Tuan tuh, inya bisa pondok kan di situ. Jalan kita santai-santai, kita memasakan kan mulanya ketuju tuh. Akur pipa ya, tangi aja. Lalu terpikir handak menukarakannya lombok jua, gasan keperluan seorang jua nih, labihan julung gasan pondokan. Tukaran. Bejualan nah, nah. Jadi maangsul tuh labihan, labihan sidin maangsul 10.000, aturannya angsulan 13, tiga, anu, 10.000 atau labihan? 10.000 labihan. Aturan 10.000 dijulung. Bujung kita nukar. Sidin kelabihan. Ai jurang, jangan-jangan acil tadi ngitu labihan tah. Labihan. Iya kah? Labihan sidin. Ada wadah ulun nih 10, ada wadah ulun. Publik kejauhan sudah, kada lagi, udah isuk aja jurang nah. Nukar tomat tadi pulang. Anu, pian cil ai jurang kelabihan anu, malam tuh duit puluhan seharusnya angsulannya 20 pian. Kada nyaman pian. Nah, amun mahir nang itu tuh diberi Tuhan, kada nyaman temakan hak orang itu. Amun sudah mahir, alhamdulillah rezekiku, rezeki nang apa, duit haram. Iya kah? Terdapat duit aja, jangan ampun orang nih kita. Ampun orang. Lihat takannya aja situ kada usah diambil. Nah, kawa lah pian nang kaya itu. Sakabat misalnya di jalan nah. Nah, mun sakabat tuh lain pulang pipa. Jangan-jangan ampun haji. Persenan. Nah, mun dalam Islam itu, liatakan aja, liatakan. Amun 10.000 pipa kawa aja. Alih sedikit ya. Wah, nah habang ya lah, duit 100 nah. Apalagi bakabat misalnya nah. Alhamdulillah rezekiku. Ngarannya kalau dalam ilmu tuh betasawuf sedikit ngalih pang. Apalagi posisi orang ini memang sulit umpamanya kan. Diumumakan di masigit, diumumakan di tempat yang ramai. Berapa tahun sudah nang kaya itu tegana barangnya tuh. Hanya boleh diambil. Kada tahan bina buhan kita nih gitu ya Allah, kada usah. Inya ujian manusia ini adalah harta. Harta. Memang dipadahkan Allah Ta'ala jua dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi kan dipadahkan. Artinya, takasur, Berbanyak-banyakan. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur, ujar Tuhan, kalian ini dilalaikan oleh mencari harta nang berbanyak-banyak. Hatta zurtumul, maka itu sampai kalian masuk kubur. Hanya ampih. Dah sebujur pang lah. Tuha-tuha sudah, pada sugih aja di rumah sudah. Rekening bank miliaran, motor banyak. Nang disambat Tuhan, alhaakumut takasur. Jadi sumpahnya Allah modelnya, eh manusia-manusia, sesungguhnya kalian ini akan dilalaikan oleh kerjaan kalian sendiri. Sampai pabila? Hatta zurtumul maqabir, sampai kalian mati dipatak dalam kubur. Summa kalla saya'lamun, akan tahu kaina apa akibatnya. Nah, itu. Jadi manusia ini makanya inya berusaha tarus. Iya kah? Nah, kaya di TV itu biar nini-nini bongkok berusaha, memang kaya itu. Jadi sumpah Tuhan sudah, manusia ini berusaha terus. Bila mati hanya hidup aja lagi biar di atas ranjang. Nah, anu bahai tanda tangan pian ja kena cair ja anu duit. Nah, sudah nang kada berdaya lagi tetap aja. Amun orang sadar kan, udah anu sedekahakan sebagian hartaku aja. Ulahakan masigit, ulahakan pesantren, gasan orang yang memerlukan. Mun orang anu tuh, belabihan banar. Padahal keperluan hidup kita ini sedikit aja, kada banyak jua. Kada nang ibarat wahini ini kada perlu se-M tuh, labihan banar udah. Nah, jadi memang disambat Tuhan, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Sampai kalian masuk kubur. Jadi orang yang melambat-lambatakan bayar utang padahal inya sudah mampu untuk membayarinya dan memang sudah jatuh temponya. Hukumnya zalim, zulmun, zalim. Wa idza Apabila salah seorang kalian itu, ujar Nabi pulang nah. Ujar nang anu, pian jatuh tempo sudah hari ini. Tanggal 20. Nah, catatannya tanggal 20, tanggal 20 bulan 12 tahun 2024 pian bayar utang. Ini sudah nang setengah. Nah, jar sidin, si anu tu nah, si anu tu nah ada bisi utang lawan aku, anggap sejuta, ada sejuta utang. Anu tu nah ada lawan aku beutang, ujar sidin nah, nang ditagih tadi, ditagih utang, ambil wadah inya. Falyattabi, ambil wadah urang nang diisyaratakan sidin ngitu. Maalih, iya dah ambil. Anu, aku disuruh haji anu tu maambil duit sidin sejuta, sidin ada utang wan aku, jadi sudah diserahakan sidin wan ambil, boleh. Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Nasai wa Ibnu Majah. Wal intiha amma naha anhu, anjuran-anjuran di dalam melaksanakan pada perintah-perintah Allah dengannya dan mensudahi atau menjauhi daripada sesuatu yang dilarang Allah. Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang nang beriman, qu, jagalah, anfusakum, diri kalian dahulu, diri kita dahulu, wa ahlikum, dan keluarga kalian, api neraka. Jadi Allah menyuruh kita dahulu, nang ampun diri nih kita dahulu. Kita menjaga diri kita dari api neraka. Kawa sudah kita menjaga diri kita, hanya bini kita, kita lindungi anak kita, istri kita, keluarga kita, kita Qauluhu ya ayyuhalladzina amanu al-ayah fi surati Tahrim. Qu bimakna ihfazu, peliharalah. Wal makna ya percayalah kalian apa-apa daripada hukum syariat nang datangnya daripada Allah. Ya kah? Kaya sumbahyang, puasa, jakat, nang kaya hubungan tetangga, hubungan silaturahmi, hubungan sesama manusia, termasuk utang tadi. Jangan pina handak nang mangaramput, handak menipu dan sebagainya. Wal makna ya ayyuhalladzina amanu sadaqu bima jaa anillah. Ihfazu anfusakum minal wuqi fi asbabin nar. Peliharalah diri kalian daripada sebab-sebab masuk neraka. Wadzalika birtikabil ma'asi, itu maksudnya dengan jalan melaksanakan kemaksiatan. Jangan ditangi. Wa kana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu lit tahajjudi yatluha wa yabki. Nah, Sayyidina Umar bahari apabila membangunakan bini sidin di tengah malam untuk sembahyang tahajud, yatluha wa yabki. Baca ngaji sidin dan menangis. Khalifah nih, khalifah bahari. Wah, amun ada khalifah presiden nang kaya Sayyidina Umar, sugih banar Indonesia nih. Cuma mun baik tarus, kada terjadi kiamat kena ya kalo pulang nah. Ya dunia ni kan saraba balaus-balaus, saraba mang, saraba berusak-berusak. Kena ujung-ujungnya ujar urang nah, ujung-ujungnya tebagus Jokowi leh pada Prabowo, jauh ujung-ujungnya tuh kena, padahal Jokowi ini sama itu tuh kena. Kena Prabowo ampih, imbah Prabowo siapakah? Bagus Prabowo apa ujung-ujung nah. Kira-kira tuh. Ya, mudahan ai kada ya kah? Mudahan ai kada. Artinya ada nang bagus tuh. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika sidin menjadi khalifah Amirul Mukminin, presidennya. Imbah Nabi, imbah Sayyidina Abu Bakar. Bila sidin tangah malam bangun untuk sembahyang tahajud, sidin membaca, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Khasyah. Al-ilmu khasyah kulluh yu'raf bidzaka ahluh. Ujar Habib Abdullah Haddad, ilmu itu isinya apa? Takutan lawan Tuhan. Takutan lawan murka Tuhan. Yu'raf, ciri-cirinya itu khasyah tuh ketahuan. Ketahuan orang-orangnya. Artinya kada mau menggawi nang haram-haram. Bahari menurut riwayat setelah Ali bin Khattab, Ali bin Abi Thalib, Umar bin Abdul Aziz. Apa? Bini sidin bakakalung amas, ujar sidin, "Wahai istriku yang kucintai, pacul kakalung ikam nang ini." "Gasan apa?" "Masyarakat kita, gasan rakyat kita, banyak masyarakat kita nang miskin, nang kelaparan. Pacul demi mereka." Han, sampai tika situnya pian. Wahini balum di ini ya. Duit siapakah itu? Duit buhan kita pang, masyarakat banyak ini. Han. Bisa Habib dahulu, Habib Jawa ceramah di Martapura. Nang kaya ini. Ujarnya Bupati jar. Baru dilantik sudah mobil ganti. Benar ndak Pak Bupati jar? Wirai pian muha bupati ini habang nah, nampak banar. Seribu bahasa kada bebunyi lagi. Bujur napa? Urang bahari jadi pejabat bekorban demi masyarakat. Sayyidul qaum khadimuhum. untuk masyarakatnya. Nah, itu bahari. Jadi tinggal kisah aja ngini ya. Ya kisah aja lagi. Dilapas bini sidin, ditukarakan baras di masyarakat. Mudahan ai Indonesia dapat pimpinan nang berpengaruh banar ya kah, nang kawa menerapakan hukum nang bagus, nang benar tah. Kada usah hukum Islam, hukum nang ada gin. Cuman bujur-bujur dijalanakan. Wahini kan kita amun malihati nang kaya di HP-HP ini nah, kritis pian. Nang kaya apa antara sambatannya kami siap melayani masyarakat, padahal kenyataannya memeras masyarakat, ya kan? Ya kalau artinya gara-gara nang sepele jadi besar, itu. Itu pang sudah dunia, dunia betehe aja, Sombol bahari dunia betehe aja. Jembatan bagus-bagus dihancur, nang tadinya kada macet timbul macet, bagus masih jembatannya nang ada tuh. Cuma bodoh, yang penting aku dapat proyek, aku dapat ujungan, nah kaya itu tuh kaliannya tuh. Sing bagusan masih, kalu pang tahantak kada jua. Ya ulun nang minggu tadi diundang orang ke, kan sampai ke ujung dunia sana. Julun yang kada helikopter aja lagi selamat gini. Cuma kada ada jua helikopternya, mana itu angan-angan wara aja. Kada bahelikopter kada macet gini. Bahelikopter aja pian, ujar bubuhannya. Kawa nukar helikopter tasalah pulang. Umpamanya tuh pian bisi kecerdasan, kawa beulah paring pian ulah lawan handayang nyiur, mun di helikopter kawa umpamanya lah, umpamanya. Ini bab tarabang nah, teke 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 kawa tarabang, pasti didatangi orang pian. Mana surat izinnya? Mana surat operasionalnya? Pasti itu sudah. Ujar pian ini aku menjual nih, amun 10 juta aja berabut. Apa habar? Itulah keadaan kita wayah ini. Maju kada boleh, mundur santuk jua kan. Itu pang. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang-orang nang beriman, jagalah diri kalian dan keluarga kalian daripada api neraka. Anu Sayyidina Umar nang ini. Wa qala ta'ala falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Orang yang melanggar hukum Allah daripada perintahnya tadi, an tusibahum fitnatun, mengena kepada mereka itu fitnah, au yusibahum adzabun alim, atau mengena pada mereka itu siksa yang sangat pedih. Nah, itu hati-hati ya Tuhan nih, hati-hati. Makanya orang-orang soleh tuh biar setinggi apapun ilmu mereka, ibadah mereka, pangkat mereka, kewalian mereka, tetap mereka itu sifatnya khasyah, khasyah kepada Allah. Tawadu pulang, tawadu. Ini alim kada, ya kah? Sombongnya bukan main. Kopi jua, sombongnya bukan main. Nah, itu kan orang wahini ngalih banar. Aku anak si anu tahu lah ikam, ketulahan ikam baru. Nah, ini kata-kata nang orang banyak kada ketuju mendengarnya. Laisa min ahlik innahu amalun ghairu shalih. Nah, itu guru Sekumpul bahari ketuju sidin maulangi nang ini. Ya kira ada nang sidin tembak tuh siapa kah orangnya tuh. Innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu shalih. Nah, itu. Amalnya kada soleh, diputus oleh Allah. Wa an Abi Sa'labah Al-Khusyani radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallam qala, innallaha azza wa jalla farada faraida fala tudayyuha. Allah Azza wa Jalla telah memfardukan atau mewajibkan beberapa kewajiban-kewajiban, maka jangan disia-siakan. Wa haddada hududan fala ta'taduha, dan memberikan batasan-batasan, jangan kalian langgar. Batasan-batasan Allah, ya hukum-hukum jangan dilanggar. Wa harrama asya'a, dan mengharamkan beberapa perkara, fala tantahikuha, jangan kalian rusak. Wa sakata, Allah Ta'ala itu diam daripada beberapa perkara-perkara pelanggaran-pelanggaran nang kalian laksanakan, ya kan? Pelanggaran nang kalian, macam-macam aja pelanggaran manusia nih kan. Nang tadinya sugih kada handak bejakat, nah pelanggaran tuh, pelanggaran berat itu. Nang tadinya bulan Ramadan kada puasa, nang tadinya sumbahyang kada sumbahyang, pelanggaran berat, pelanggaran berat nih. Bediam aja Tuhan, kada menurunakan bala, kada menurunakan gempa bumi, kada menurunakan siksa, kada menurunakan, kada menurunakan. Artinya orang itu hidupnya nyaman-nyaman saja. Itu bukan berarti Allah Ta'ala lupa. Fala tabkhasu anha. Ampun aja lawan Tuhan. Nah, itu minta ampun lawan Allah Ta'ala. Jadi amalan paling bagus pada zaman ini adalah salawat dan istighfar. Itu paling bagus dah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya kan? Apalagi istighfar itu datangnya dari Nabi. Makanya subhanallah bihamdi. Pertama memuji Allah, mentasbihkan Allah, subhanallah wa bihamdih. Ya kan? Memuji Allah nah, maha suci Allah dengan segala pujian sidin jua. Subhanallahil azim. Astagfirullah, aku minta ampun lawan Allah. Imbah memuji Allah, beristighfar. Ini adalah amalan paling bagus nang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan siapa nang paling bagus di muka bumi ini? Amalan Nabi. Amalan Nabi jelas sudah. Imbah amalan Nabi, amalan Nabi lah hanya amalan wali-wali. Ada ujar guru anu baca anu bagus ya, nah hanya cuma amalan Nabi itu diutamakan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, innallaha ta'ala yagharu wa ghairatullah ay ya'tiyal mar'atu awil mu'min ma harramallahu alaih. Muttafaqun alaih. Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah nang maha tinggi itu yagharu, memiliki kecemburuan. Wa ghairatullah, dan kecemburuan Allah mendatangi seseorang itu, awil mukmin atau orang beriman itu, ma harramallahu alaih, apa nang diharamakan atasnya. Ai, maka beriman, kenapa menggawi? Amun laki tu lah cemburu lawan bini, melihat bini tu nah bapanderan lawan laki-laki lain tu meri sangit kah? Pina lain raut wajahnya, pina bahagia banar bapanderan lawan nang baju habang tadi, siapa ngitu lah? Kada nang anu, siapa nang nyawa panderi tadi? Mu langsung sangit. Itu artinya sayang, sayang becampur muar. Lawan bini ini nih sayang. Sayang diambil orang, muar karena inya bapanderan lawan nang lalaki lain. Itu cemburu ngarannya. Cemburu. Atau lalakian bapanderan lawan bebinian lain. WA kah kelihatan bini. Ya. Padahal yang ini lalakian jua. Cuma lalakian ini gambarnya tuh di gambar bebinian dipasangnya. Lalu mualuh jua nang ini ya Allah. Lalu anu menggawi kenyang ja. Malam ini kita kemanaan ja. Tadahulu bini membuka WA siapa aja bini ini kan. Nah, sakalinya gambarnya bebinian. Padahal ini lalakian jua, nang ampun nang anu ini lalakian. Cuma inya mandak gambar bebinian di gambar WA-nya nang itu. Maka bungas banar gambarnya ya kah, kalah nang bubuhan jablay. Anu, karena bini ni sayang lawan laki, langsung aja tak marangut muhanya, ya kah. Anu, kopi pang ulahakan. Biasanya kada disuruh, ini disuruh kada mendangari. Wadai disuruhnya menyahut, ulah sorang. Tuh suruh nang di gambar ngitu maulahakan datang kamari suruh. Nah, sawat nang kaya itu pian. Nang mana aja? Itu siapa nang mau pian ngitu siapa? Siapa gitu? Nang ini lalakian gambarnya aja bebinian. Mangaramput kada percaya ulun ya. Ini orang cemburu nang itu pian. Kenapa jadi cemburu? Inya sayang. Dasarnya cemburu tuh sayang. Coba inya kada sayang, diliatakannya aja. Sarahnya, sarah ikam dia itu, sarah ikam dia. Allah Ta'ala melihat orang beiman menggawi nang diharamakan sidin, cemburu. Handak disiksa, handak diturunakan bala azab ketika inya beiman lawan aku. Cuma kenapa? Kenapa? Nah, modelnya kayak itu tuh. Udah ai, kalau pinanya bertaubat ya Allah Ta'ala kan, udah biar aja kalau pinanya bertaubat. Nah, itu Allah Ta'ala memiliki kecemburuan lewat sesuatu nang ya namanya hidup kan mesti tegawi nang kayak kita nih, nang haram-haram tuh tegawi, mungkin kita sadar, mungkin kita kada sadar, itu tegawi tuh. Iya kah? Tegawi. Itu banyak-banyak bawa sumbahyang, luntur pulang ya. Bawa sumbahyang, luntur pulang. Nabi itu disambatakan nang kaya orang mandi di sungai lima kali sehari. Lau anna nahara bi babi ahadikum. Seandainya di muhara sungai, jar Nabi. Yaghtasiluna bihi khamsa marrat, mandi di sungai ngitu bubuhan ikam lima kali sehari. Ayabqa min darani syai'un? Rigat kada awaknya? Adalah kotoran nang tersisa? Qalu, ujar sahabat, la yabqa min darani syai'. Kada, wahai Rasulullah. Mesti badannya itu bersih. Fakadzalika masalus salawatil khamsi. Itu barasih daripada dosa. Tadi tegawi nang haram nih ya Allah, nang haram, nang haram, napa nang kita sadar atau kada tahu kita sembahyang luntur. Al abdu yudnib wallahu yaghfir. Hamba ini gawiannya berbuat dosa, tugasnya memang diulah sidin nang kaya itu jua. Manusia nang ini nah diulah Tuhan sekiranya berdosa nang kaya apa? Sekiranya berdosa diulah sidin peraturan, nang ini kada boleh, nang ini haram, nang ini halal, nang ini boleh. Kada boleh ni nang nyaman-nyaman. Ya kan, nang nyaman-nyaman. Bejina nyaman, nyaman, kada boleh. Nah, nang nyaman-nyaman kada boleh. Kada boleh tu, Pak. Nah, tegawi ngaran kita bisi nafsu lah ya. Kita nafsu ni kan artinya handak aja jua tah. Tegawi kita ni kita. Minta ampun lawan Tuhan, astagfirullah, astagfirullah. Bahkan menangis mata kita kan, menangis mata kita. Atau haratan mengaji, nah, kadinya nang tegapit paring nah mengaji burit kan. Hamtarnya menangis. Nah, itu menangis. Innamal وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم يتوكلون. Urang baiman ngitu, ujar Allah Ta'ala, bila dibacakan ayat Al-Quran, maka bertambah imannya. Mudahan kita kawa nang kaya itu, ya kah? Mudahan kawa nang kaya itu. Bila dibacakan ayat Allah Ta'ala, bertambah imannya ngini. Wah. Muammar saban asar mangaji nang itu ja ayatnya. Nah, makanya hafal ulun. Ya mah saban asarannya Muammar mangaji gitu. Nang anu itu tadi, nang takutan lawan Tuhan tadi. Barasih inya mati, mati barasih, barasih nah mati. Apalagi matinya hari Jumat. Nah, ini berapa ikung nang mati hari Jumat tadi nih di Masjid Al-Karomah, bedua tadi han. Mamanya kawan ulun aja mati. Anu, mamanya kawan meninggal bipai aja. Anu, mama ulun meninggal bipai aja. Mama ulun meninggal. Berapa umur sidin jurang? Anu, 72 bipai aja. Wah, bonus berarti. Ya kan Nabi itu 63 aja. Berarti bonusnya 9 tahun. Nah, itu. 9 tahun bonus. Syukur banar jurang sidin meninggal hari Jumat ni nah, syukur banar. Man mata fi yaumil jum'ah au fi lailah. Orang nang mati di hari Jumat atau malam Jumat diberikan aman daripada siksa kubur. Wah, itu luar biasa banar. Apalagi anak soleh-soleh, bagus-bagus bisi anak. Itu amal jariah kuitan. Kuitan itu bisi waladun soleh. Itu amal jariah nang paling bagus. Baikungan. Baikungan. Abdullah lawan Aminah, abahnya Rasulullah nih, bisi amal jariah nang paling bagus. Rasulullah Muhammad bin Abdullah baikungan. Wah, ini amal jariah nang paling bagus. Anak soleh. Makanya anak-anak kita tuh ya kada kawa jadi orang alim, tahu barang di agama gitu nah. Kada apa-apa inya sekolah umum, kada apa-apa. Bagus, sekolah umum bagus. Supaya bisa begawi, supaya dapat duit, supaya dapat pekerjaan. Cuma jangan dilupakan ilmu agama. Minimal, minimal bisa mangaji, bisa sumbahyang, bisa baudu, cara besuci yang benar, tahu inya. Nah, itu minimal. Gasan diri inya sorang barang, itu minimalnya. Jangan sampai kada tahu. Jangan sampai kada bisa mengaji, jangan sampai. Harus kita didik. Minimal nyawa. Artinya waktu sumbahyang, sumbahyanglah. Peribahasanya kada kawa baimaman sorangan barang. Wahini hukum Tuhan yang dijaga. Mudahan anak kita dilindungi Allah Ta'ala daripada segala sesuatu nang kada nyaman dah. Mudahan daripada ahli salat kan. Makanya di Quran tuh kan dipadahakan artinya, ya Allah, jadikan anak ulun ini juriyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Nabi Ibrahim lah, ya Allah, jadikan anak turunan ulun ini adalah orang-orang nang menjaga sumbahyang. Rabbana wa taqabbal du'a. Terima doa ulun ini ya Allah. Nah, itu. Jadi kita berdoa jua, Rabbana hab waj'alna lil muttaqina imama. Doa penting, berdoa. Jangan diliatakan satayuh-tayuhnya inya. Anu menyabu, anu Pak Haji, anak pian menyabu jar. Liatakannya inya bisa. Ulun lihat bakabatnya membawa duit. Duit aku jua dibawa sidin. Jangan diliatakan, ditagur. Ditagur. Inya biasanya menagur kananakannya lagi halus nyaman. Amun sudah nang besesengot, bejanggut, tahu di bebinian sudah, bah, ngalih ngitu pian. Jadi Quran, nah, kita masukkan ke situ tanya. Biar inya menjocok pentol di situ 10.000, 15.000 kada apa-apa. Yang penting bisa mengaji kaina. Itu bisa mengaji yang penting. Jadi bila nang kita meninggal, sing upah-upah aja kada. Karena kita nang mengajiakan. Saban malam Jumat membacakan Yasin, Tabarak, membacakan tahlil. Nah, itu kada mahadang haulnya, kada, lambat mahadang haul. Sawat dicatuk malaikat, kalambatan jar malaikat nyawa mengirimi. Tapi amun ada anak nang soleh, kada salang disuruh, niat dalam hati aja, Tuhan tahu aja. Nih ya Allah, gasan abah ulun di kubur nah, nah ulun buat ke celengan. Urang kada tahu. Gasan mama ulun nah. Ini anak nang soleh. Amun anak nang salah, mana warisan mama semalam lah jar. Itu mencari warisan. Habis biar nang rugi jadinya. Nah, itu tuh. Mudahan anak-anak kita dijadikan sukses dunia akhirat berataan. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, sampai di sini aja, kita lanjutakan kitab sebutingnya pulang. Hari takana bagus hari. Biasanya kan hujan tarus, siang hujan, malam hujan. Ini ada semusimnya tadi, kada kawa ai jua. Tapi ini takana bagus hari ini. Cuma Tuhan tuh sekali betata jua ulun lihat. Datang jamaah hanya hujan, imbahnya ampih, nah bagus kan kayak tarang matahari. Malam ini pinanya hujan nah. Hujan nang apa kada tahu jua. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis syarah Jibril. Faqala musannif rahimahullah ila an qal. 111. Hah? Ya. Al-hajju al-khamis min arkanil Islam, al-hajju ila Baitillahil Haram, wa huwa mustati'in fil ummi marratan wahidatan, wa kadzalikal umrah, qala Allahu ta'ala, walillahi 'alan nas hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Latan tuballighu ila baitillah, wa lam yahujja fala alaihi ay yamuta yahudiyan aw nasraniyan. Wa yasihu hajjul abdi was sabi al mumayyiz. Wa yasihu hajjul abdi was sabi al farda bi khilafil hajji ghairil mustati'. Nang kalima daripada rukun Islam adalah haji, melaksanakan haji ke Baitullah. Haji itu adalah fardu nang wajib dilaksanakan oleh setiap orang muslim nang mukallaf, nang kawa menggawi seumur hidup sekali. Demikian juga umrah. Ayatnya, dan bagi Allah Ta'ala kewajiban atas manusia untuk melaksanakan haji ke Baitullah, tentunya man istata'a ilaihi sabila, man, bagi orang, istata'a, yang bisa, ilaihi, kepada Baitullah itu, sabila, melaksanakan perjalanan. Bahaji, duit banyak takaluar, tenaga takuras, tenaga takuras. Harus fit bujur, harus sehat bujur. Kada kawa nang anu tu. Cocok aja jar ulun, Allah Ta'ala wajibakan hambanya anu haji ni sakali seumur hidup, karena gawiannya larang, lapah menggawinya kaya itu nah, lapah. Lapah. Apalagi wahini manusia sing banyakan. Hadis Nabi menyatakan, barang siapa dan kendaraan bisa menyampaikannya ke Baitullah, tapi inya kada bahaji, maka inya itu fala alaihi ayyamuta yahudiyan aw nasraniyan. Nah, jadi saking wajibnya tah, wajib banar itu tulak haji. Bahasa kitanya bila bisi duit, awak sehat. Nah, itu tah. Wahini bahasa nyamannya, barang siapa bisi duit, meninggali nang di rumah selama perjalanan kita di sana, anggap sebulan atau 2 bulan. Nah, ini ada cukup di rumah nih, anak gasan ulanja, bini gasan ulanja, keluarga gasan ulanja di rumah nih cukup, kita ke sana cukup jua. Sampai bulik kita, kawa nang kaya itu. Maka harus dilaksanakan haji itu, jar Nabi, wajib, saking wajibnya itu nah. Sebenarnya bahaji ini kada larang jua. Artinya kada larang tuh, kada sang ratus-ratusan jua atau jutanya sebenarnya. Cuma diputar pemerintah, pian pemerintah. Masyarakat ni nah, masyarakat ni sudah nang hayabang-hayabang ke hulu ke hilir ya kan mencari duit, handak bahaji diputarnya pulang, dibisnisakannya banar. Ya bolehlah bojong, cuma jangan nang banyak banar. Bojong sejuta seikung kah kurang labih ya kah. Kada kawa aku nang kaya itu aja, aku harus 100 juta seikung bojong. Zaman Presiden Soeharto ngitu kadada orang baumrah tuh, kadada. Adalah orang baumrah? Kadada. Langsung bahaji, karena bila bahaji dapat umrah. Kenapa? Wayah ini mendaftar, tahun di hadap berangkat. Berapa bayarannya? Murah banar bahari. Nah, itu pemerintah. Makanya pemerintah nih berperan. Visa haji, visa haji. Kan udah kita nih, ada plus, ada apa lagi? Ada peroda, ada jamaah, ada macam-macam ai. Ini sambatannya aja, visanya iya nang itu pang visanya, visa haji ini 10 juta nang itu visanya. Nang harga 100 juta nang itu. Nang harga 200 juta nang itu. Nang harga 500 juta ini itu pang visanya, sama, sama, kada berbeda. Kalau pang terbuat dari amas visa nang 300 juta kan ditempel di paspor gitu nah. Nah, itu. Maka orang tuh lah jadi presiden nang baik gitu. Ujar sidin, untuk jamaah haji Indonesia kita kembalikan nang kaya bahari, nang kaya zaman Presiden Soeharto. Buhannya kawa berangkat, kawa lah, pasti kawa. Inya nang maulah kada kawa tuh bubuhannya jua. Adul, nah adul. Adul, ada duit urusan lancar. Nah, itu tuh adul ngarannya. Adul. Nang itu jua. Bisnya sama nang itu jua. Bisnya kalau pang taharat, bisnya kada sama, bisnya sama. Sama. Pesawatnya sama. Ngitu pang pesawatnya nang tarabang di angin tuh nah pesawatnya. Kada nang terbuat dari baling. Main dipermainakan, dibisnisakan kan, kan itu pangalihnya. Tapi amun dapat nang anu tuh bah luar biasa pian. Tahun di bawah 2000, saban tahun orang kawa tulak haji. Nah, tulak haji. Karena bila bahaji pasti baumrah. Amun baumrah, haji kada mulai bulan Syawal niatnya nih, mulai bulan Syawal sampai bulan haji. Al-Hajju Arafah. Dan haji itu jar Nabi adalah wukuf di padang Arafah pada tanggal 10 Julhijjah. Tapi misalnya lah, misalnya mengesahkan haji nih. Misalnya orang nang ini bahaji jua, bahaji jua ke Makkah. Limbah itu inya datang ke padang Arafah. Biasanya bemalam di Mina. Malam kedelapan tuh bemalam di Mina. Malam. Nah, sebelum tangah hari, sebelum tangah hari, tanggal 9 nih. Tanggal 9, tanggal 10 hari raya kan Idul Adha. Itu menuju ke padang Arafah. Umpama kata inya menuju padang Arafahnya pada jam 9 pagi atau jam 10 pagi. Sekiranya buliknya nyaman supaya kada macet. Manusia bejuta kan, banyak banar. Datang ke sana, imbah datang ke sana, balum orang bang Johor lagi, sudah jua nih wukuf. Datang bang Johor balum, balum tangah hari bahasa kitanya, lalu keluar inya menuju ke Mina. Nah, gara-gara kadada ilmu, maka hajinya lagi balum waktunya. Ini tanah haram. Ini padang Arafah. Ini Arafah ini di luar tanah haram. Padang Arafah nah lah, padang Arafah. Nya masuk sini anggap jam 11, juhur anggap jam 12. Di Padang Arafah lillahi ta'ala aja. Ini baluman lagi, baluman masuk, baluman sangkut. Limbah itu inya rasa lawas umpamanya karena manusia banyak. Ke Mina bedahulu. Kita menuju ke Musdalifah maambil batu untuk melontar Jumratul Aqabah Wusta Kubra nang itu bedahulu supaya orang kada banyak ya. Orang kamarian kita bedahulu. Nah, maksudnya nah bedahulu lalu inya keluar. Keluar. Nah, keluar. Nah, keluar sudah inya. Lalu di situ Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keluar dari Padang Arafah tadi, anu, masuk sebelum juhur, keluar sebelum juhur. Lalu inya bedahulu ke Musdalifah, lalu ke Mina, lalu tawaf kudum, lalu kudum ya, tawaf rukun. Kenapa? Karena waktunya baluman. Nah, makanya lah, makanya nah lah, inya datang jam 11. Bang juhur tadi, bang juhur jam 12. Allahu Akbar. Sudah bang ya Allah, masuk sudah nih, masuk sudah. Tuntung bang, inya lalu keluar. Sudah dapat dah, boleh hajinya soheh sudah. Nah, itu harus ada ilmunya, pian haji yang ada. Atau kebalikannya, inya masuk ke Padang Arafah, limbah urang bang subuh. Limbah bang subuh nah, masuk inya ke Padang Arafah. Yang penting kita ke Arafah aja. Udah itu keluar sesudah urang bang subuh, kada sah jua hajinya. Kenapa? Karena waktunya belum sampai. Sampai sebelum bang subuh isuk. Nang sunatnya nang kaya apa? Nang sunatnya siang tatamu, malam tatamu. Anggap siang imbah asar, siang maghrib di sini. Nah, hanya keluar. Artinya tatamu waktu siang, tatamu waktu malam, itu nang sunatnya. Ini anu sensitif pian Padang Arafah nih, waktunya setumat. Nang kada paham, bah Tuhan tahu aja nih gitu aja, asal datang aja kita. Kada kawa. Karena ibadah itu ada aturannya. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wal istita'atu ay yamlikal insanu ma yahtaju ilaihi fi safarihi ilal haji dhahaban wa ruju'an min zadin markubin wa nafaqatin man talzamuhu dainin ma amni tariq wa imkani sair, fa in lam yaqdir ala dhahab bi nafsihi li kibarin, li kibarin. Itu likabarin, likabar, kabar apa? Likibarin, karena tuha. Wa imkani sair, dan bisa berjalan, fa in lam yaqdir adzhab bi nafsihi, bila kada kuasa berjalan sendirian, likibarin kemarin la yurja buruhu, nang kada kawa diharapakan tebulik. Wajib alaihi ay inya minta gantiakan lawan urang nang mahajiakannya. Walau bi ujratin wajadaha. Nah, ini dalil haji badal. Haji badal. Anggaplah, anggap tu Amir misalnya. Ada lah ngaran Amir sini. Kada lah, oke, kira lah Amir. Si Amir ning ini mantuk bejual tanah. Berapa bejual tanah? Anggap haraga wahini sa-M. Nah, labihan banar nah, ya kah? Aku bila payu tanahku tikas sa-M gen, aku bahaji. Aku bahaji. Payulah tanah sidin. Limbah itu sidin ning ini dapat penyakit. Anggap stroke penyakitnya, kada nang ini tuh wajib membadalakan lawan urang nang kawa. Ima urang kampung atau diupahakan urang sana jua. Amun urang sana jua, ya nang temurah bayarannya. Amun memberangkatakan nang anggap kamanakannya, anu, ikam beruntung ai tulak tahun ini membadalakan aku, ikam nang mahajiakan aku. Ini gasan aku pahalanya. Nah, gasan aku pahalanya, ikam kada dapat, kada mau nang kaya itu. Inya dapat jua, nang dihajiakan ini dapat jua. Urusan pahala Tuhan nang maatur. Ya kada mau nang manusia, nang menggawiakan dapat jua pahalanya. Pahalanya gasan aku aja, ikam kada, ya kada. Ini dapat jua diberi Tuhan. Karena adat ongkos, sedangkan inya handak tulak sorang kada kawa. Ini bacaannya di kitab nah. Anu pang Bib, nang sudah meninggal pang Bib, handak kada papa jua, handak digawiakan kada papa. Ramput, cirinya mangaramput tuh orang badalakan, ongkosnya murah. Nah, itu ciri mangaramput. Keluargaku kan bahari murah banar mambadalakan, aku wan sidin tuh larang banar aja. Berapa nang keluarga ikam? Haji badal lah, urang sana manggawiakan, kadada, larang wahini pian. 3,5 juta tuh dapat nang apa ada? Lapah gawian haji nih, lapah. Bah, uyuh kan. Iya nang waktu ulun bahaji dahulu, waktu ulun bahaji lagi anum tuh. Lagi masih ya Allah tuh kada tuha banar. Itu pian uma julun, dasar bujur Allah Ta'ala mawajibakan lawan hambanya sakali seumur hidup. Amun pakarjaan haji ni lapahnya luar biasa. Nang hitungan ke subarang situ nah, ke ujung sana dahulu ampat pal lima kan kada kawa pian. Nang pit gin tabatuk-batuk, takuhul-kuhul, tagaring-garing. Nah itu, jadi cocok sakali seumur hidup. Dadangarannya nyaman ya Allah haji nih. Wah, si anu bahaji pulang. Dadangarannya nyaman, gawiannya sulit pian. Amun di 10 karung kira-kira, sulit gawiannya. Tenaga nih harus anu bujur, fit bujur, semangat harus full bujur, kada kawa nang sesemangatan tuh kada kawa. Artinya ibadah mencari nang ridhonya Allah Ta'ala tuh sebujur-bujur kuat. Dan kau rezekinya ya Allah, nah kau melaksanakan ibadah haji dan umrah dan diberikan haji yang mabrur, umrah yang mabrur jua. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, sedikit lagi. Ay yastadima man yahujju an, ada nang diupahakan tadi. Wa kadzalika yajibul ihjaju min tar, wa kadzalika yajibu al ihjaju min tarikatin mata alaihi hajjul Islam. Nah, juga demikian juga yang sudah meninggal dan inya itu balum bahaji, balum bahaji. Ini warisan abah bahari dan abah tuh balum bahaji, hajiakan abah nih. Nang kita nang ampun waris nang ini berdua badingsanak, bertiga badingsanak, ambil gasan sidin, bagi gasan kita imbah nang sudah meninggal nih kisahnya di kitab nih nah. Wa kadzalika yajibu al ihjaju. Yajibu kada yajibu, kada tuh salah, tatambah tasydidnya. Demikian juga wajib mahajiakan min tarikatin, daripada peninggalan, ya nang kaya tanah, sebagainya, rumah. Man mata alaihi, inya sudah mati. Si abah ngitu nah mati sudah, atau si kai. Dan sidin itu balum anhu ahadun minal warasati, atau bila ada keluarga yang sudah pernah bahaji, maka mahajiakan inya, diongkosi nang itu. Ya nang kaya ibu ulun dahulu, ibu ulun kan bahaji lewat Hadramut, kisah sedikit. Mulai Tarim jua, mulai Tarim sudah bahaji inya. Imbah itu Habib tuh, Habib ai ngini bisi tanah sidin. Bisi tanah nang anu jua, nang bini sidin jua dijual, bahaji. Limbah itu nang kaya ibu ulun ni kan sabadingsanakan babagi nih duitnya, dibagi. Imbah itu disisihakan. Oh, bahari abah balum pernah bahaji. Haji ngini, nah diongkosakan gasan inya. Jadi nyawa ai balai kisahnya nang anu nah, nang mambadalakan nang Habib nah, supaya sidin itu dapat titel haji jua di kubur. Karena nang ini tanah sidin, warisan sidin, dan ini sudah kita jual. Sudah kita bimbai, nang mamarina jua bimbai. Nah, lalu digawiakan. Karena warisan sidin. Jangan tahu tutup. Meninggal jua sudah ya, jangan. Jangan, nah itu tuh harus nang diingat-ingat di kubur ya kah. Nah, itu pang hukum Islam nih pian. Asal tahu aja tuh dahulu. Mudahan dapat taufik hidayah kalau menggawi. Ini kisahnya asal tahu dahulu. Berapa, Bib, wahini anu badal haji ngitu? Ujar nang bagana di sana 15 juta. Larang jua, Bib lah, larang, inya lapah gawiannya. Mun handak murah, ujar nang siapa, ujar nang di TikTok aja nang bajualan. Mun handak murah ikam maulah sorang buntal. Ada pian acil-acil di TikTok tuh di Banjar, siapa Sergasim nang terkenal ngitu? Mama Indas. Nah, ulun nih melihat kada bisa Mama Indas ngini. Bini nih di rumah haur Mama Indas saja nang disetel, bari muar banar. Anu ikung maju ulun larang lah. Baik nukar nang, lalu ada nang komen di HP nih komen, kalarangan bajualan ja. Nyaman, nyaman pang, cuma larang ja. Mun handak murah di sini maulah saurang. Ai katiya kada nyaman, baulah saurangan. Nyaman bamasak-masak aja. Cuma urang katuju pian napa larang. Nang kaya gangan-gangan ngitu nya kayanya ada pang 5000 ada sidin tu. Di kampung nih 25.000 ada sidin, cuma nyaman masakan sidin. Nyaman, nya bila nyaman tuh itu pang payu, payu. Nyaman, mana larang, lalat gin koler anu singgah ya Allah. Koler aja kada nyaman nah lalat tuh, apalagi nang kita baakal nang ini kan. Nah itu. Jadi itulah ongkos perongkosan anu haji badal wahini ujar nang, cuma inya bapuluh-puluh tahun sudah bagana di sana. Gawiannya tuh mambadalakan urang umrah atau haji. Berapa guru jar? Waktu ulun baumrah tadi kan ditakuni buhan jemaah, jemaah nang batakun, "Guru, amun haji badal berapa jar upahnya jar?" 15 juta. Bujur 15 juta. Karena makan sepiring di sana sama dengan 125.000. Nah, makan di sana pian. Tadinya ada nang Wahid, ada dah. Wahid rial tuh gulaan sebigi aja. Kan gulaan Wahid rial tuh 5000 duit kita di sini. Kan larang pian di Arab tuh larang. Makanya orang Arab tuh ketuju kawin lawan buhan TKW. Dan barangnya sama. Nah, itu tuh kisahnya. Iya kah? Gapitannya ya nang kaya itu-itu jua. Motor harus ada, perabotan rumah lengkap, khaddam harus ada, rumah harus siap, amas 2 kilo, kan? Apa? Makanya inya buhan Arab nang itu bila nyang kapelipitan kawin lawan orang Indonesia. Bubuhan Indonesia nih pian sepalih, sepalih kada beratan, lanji jua ditapak Arab burit himung banar. Padahal itu pelecehan dalam anu tuh, gitu. Siti Rahmah aja ya kah? Siti Rahmah nang apa? Siti Rahmah tuh kupu-kupu malam bahasa anunya. Dikiau kupu malam bahasa Arabnya nih gitu tuh. Nah itu tuh, itulah orang kita. Makanya kan bubuhannya tuh ada ulun bahari pian lagi ke Nagara. Mulai Banjar nih lah ke Nagara bisa ulun bakapal. Ada kananakan nih bungas banar pian. Arab bujur, bungas. Mamanya nih bero-berot aja muha, Nagara asli tadi, nang kaya burit panci. Ujar, siapa cil urang nang ini siapa? Abahnya orang mana? Abahnya Arab, buntung aja sidin. Oh iya kah? Aku kawin lawan Arab jar sidin. Aku kawin lawan Arab. Rupanya anak ini umpat ka abah muha, maka umpat ka muha, maka umpat ka muha mama, sama kaya ka abah, rambutnya keriting, matanya galak, hidungnya mancung, dilihat mempesona. Wah, luar biasa tuh pang pian. Oh, nang kaya ini kah anak Arab jua asli pang. Imut-imut tu pang han. Nah, Arab nang ini judulnya tadi, karena bayar jujuran tu larang, ya nang buhan TKW dihantamnya tadi. Nah, itu pang, telepon abah ikam, anu, telepon. Lagu jadi penghulu tadi ja jua nang kawa diwaluh-waluhi nang ini tu pang, udah manusia kan. Ini asal halalan thayyibah ya udah usaha. Amun beumrah berapa guru? Ujar jamaah nih dalam bis inya sambil begayaan jua. Amun beumrah berapa guru? Jar lawan guide-nya, guide di sana. Guru Bahrudin ngarannya. Amun beumrah aku menggawiakan jar sidin sejuta lima. Amun lawan nang lain jar sidin 2 juta. Amun bahaji guru berapa guru? 15 juta jar sidin. Han, tahu lah pian habarnya nang soheh nih. Kada mungkin ulun mangaramput, baapa jua mangaramput ulun. Iya, ada nang anu orang Pingaran, jamaah pengajian ulun di Pingaran. Bib jar, anu ulun handak membadalakan kuitan ulun nang sudah meninggal jar, anu bahaji, kayapa jar? Juta jar urang. Ih, kena Bib ai bila sudah rampung, sebedingsanakan ulun ini lah bakumpulan duit inya nah, nang warisan nang kuitan jua. Kena ulun hubungi pian jar urang. Bilanya ikam jadi jar urang, ikam langsung kada lawan ulun kada, nah bahadap pandir situ habis-habis, ya kah? Kada mau ibadah, mau lah mau orang ya ibadah. Amun jadi yang kada-kada ya udah kan, nya ujar orang sana tah. Napa larang Bib jar 15 juta itu nang diulahakannya di Banjar gin maulahakan nah, ketek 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 bahasa Arab tulis PT-nya tulis bahapal, toknya maulah 100.000 maulah tok di Martapura tuh. Nah, haji badal kada, inya jua nang berdosa Bib ai jar. Nah, lain nang kaya itu. Kita ini kan beribadah tuh sekiranya bujur di sisi Allah, bujur di sisi anu. Nah, itu habarnya tuh. Mun tahun dudi bisa belarang pulang, kada tahu pulang. Itu kisah haji badal. Mun haji ilegal napa hukumnya Bib? Haji ilegal jar, ada keluarga ulun kisahnya. Nah, amun haji ilegal ngitu menurut pandangan Allah soheh, bujur, kada apa-apa, tetap diberi pahala. Tapi menurut pandangan pemerintah, amun dapat, nah, borgol di penjara. Ini pemerintah. Sama kita bisi motor, bisi kendaraan, kada bayar pajak dosa. Tapi amun ketahuan polisi, diambil sidin kendaraan kita. Diambil sidin. Ujar kita lawan polisi, kenapa pian ambil? Duit-duit ulun nukar. Hah? Ikam melanggar hukum jar polisi. Ikam melanggar hukum, hukum negara maksudnya. Hukum negara. Sekiranya aku kawa memakai nang kaya apa? Aku minta duit jar polisi. Nah, ya kaya itu tuh. Berapa aja. Itu pang hidup ni sudah, mudah-mudahan kita selalu dapat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, diampunkan dosa kita, dikabulkan segala hajat kita, diluruskan agama kita, diberikan keistiqomahan, kesehatan, keafiatan, panjang umur fil iman wa garing, mendapat yang nyaman-nyaman aja, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, hati kita bisa berzikir, bersalawat.